Jadi di video kali ini aku mau unboxing dua produknya Benefit. Ini produk buat ngalis. Ini produk buat ngalis yang hasilnya kayak gini, dan aku mau bikin tutorialnya juga karena dia pakai gel gitu. Jadi langsung aja kita ke videonya. Jadi aku mau unboxing ini. Aku beli ke Bro yang mini sama Gimme Bro Plus yang mini juga. Ini tuh yang Gimme Bro Plus itu Brow Volumizing Fiber Gel. Kalau yang ke Bro itu Cream Gel Brow Color with Brush. Ini yang ke brow-nya aku ambil nomor 4, sama Brow Volumizing Fiber Gelnya yang Gimme Brow Plus itu aku ambil yang nomor 3. Sekalian aku mau kasih tutorial kalian gimana caranya bikin alis pakai gel. Jadi kayak gini. Nah, dia tuh mini sekecil ini, harganya 230.000 untuk yang mini. Kalau yang full size-nya tuh 440.000. Nah, packagingnya tuh unik, dia tuh plastik gini. Terus ada tulisannya ke Brow dari Benefit. Nah, kalau kalian buka, tarik gini. Itu ada brushnya mini kecil. Terus kalian bisa taruh di sini deh. Praktis kalau kalian mau bawa kemana-mana karena dia mini, nggak menemukan tempat. Terus di belakangnya ada tulisan nomor 4, Cream Gel Brow Color with Brush, Fill Here. Terus yang Gimme Brow Plus-nya bentuknya tuh ini. Di dalamnya ada buku panduannya. Ini bentuknya gini dia. Di belakangnya ada tulisan nomor 3 dan ingredients-nya biasa. Terus ini untuk yang mini harganya juga sama, kayaknya sekitar 230 ribuan. Yang full juga kira-kira 440 itu kalau nggak salah inget. Jadi langsung aja aku mau bikin tutorialnya. Pertama, ambil dulu sedikit. Buat dulu bingkainya seperti biasa. Aku mau ngasih tahu kalian kalau dia ini nggak dapat spoolie brush, jadi pastikan kalau kalian punya your own spoolie brush. Jadi untuk ngerapihinnya gitu. Nah, aku pakai spoolie brush dari Pensel Alisco yang Implora. Udah jadi gini, terus kita rapiin deh. Tada! Udah jadi kayak gini. Terus aku mau kasih Gimme Brow Plus biar warna rambut alis aku itu coklat juga.
hasilnya kayak gini. Sekarang kita ulang step yang sama ke alis yang sebelah kiri. Alisku beda ya, kanan sama kiri. Mana ya tisu? Kita pakai. Bentar ya, ambil tisu dulu. Jadi kayak gini hasil aku ngalis pakai produknya Benefit. Gimana menurut kalian, ini produknya worth it to buy atau buy? Kalian bisa komen di bawah. Untuk harga 230.000 ditambah 230.000 berarti 460.000 untuk dua produk ngalis. Kalau aku sih worth ya, soalnya dia tuh kecil, jadi kalau misalnya lagi traveling, walaupun aku nggak pernah traveling, dia tuh mudah dibawa karena nggak makan tempat. Terus dia pigmented, dia juga langsung dapat brushnya, jadi nggak perlu repot-repot pre-brush lagi. Packagingnya juga lucu. Pokoknya kalau aku sih worth it to buy ya. Gimana menurut kalian? Aku mau tahu komentar kalian bisa tulis di bawah. Terus kayaknya udah ya, gitu aja kali ya. Kalau misalnya kalian masih merasa bagusan pensil alis kalian atau brow gel kalian, kalian bisa komen juga di bawah. Jadi siapa tahu aku bisa nyobain. Dan makasih banget buat kalian semua yang udah nonton. Jangan lupa di klik like, di subscribe, dan di follow juga Instagramku. Oh iya, jangan lupa share ke seluruh sosial media kalian. Dadah! Aku mau bikin thumbnail dulu deh kayaknya. Aduh gatel deh. Gimana ya? Gini. Screenshot ya. Atau gini aja. Yaudahlah, gitu aja. Bye guys, see you on my next video. Bye bye.